Na knal ka na so Allah, nago so Nabi niyan, nago so agama tano a agama Islam, a nggolalan sa manga dalil, na aya dalil na so Qur'an nago so hadith, sii ko sabot on o manga as-salaf as-salih. Giyoto i maana niyan na ini ba na pagokitan tano. Na ino malo akn on aya, o, isingit tano ron aya. Agiya miyaaloy giyangkoto a, na ini ba na pakatatayaan tano a doktor tano, si Abdullah. Giyangkoto a bitiyara sii ko lima. Ogaid na iso, na ini ba na ikowan tano ron aya. Giya dn i kasmbaga tano sangkoto a kowan. Na ini ba na pakaisa, tig iran man aya, so aya maana niyan na lima, na pd sa maana niyan na quwwa. Pd sa maana niyan na bagr. Odi na giyangkoto a ni'ma. Opama ka tolongin ka, tig iran sa dictionary, na mataan a maapd on oto. Na di tano oto sangkaan. Di tano sangkaan sa mataan a so lima, na pd sa maana niyan na so bagr. Ogaid na kna o ba aya dalil sii ko aqidah na so dictionary. Giyoto i tanodan tano ron, o. Kna ba dictionary, tanodan tano aya paroman. Kna ba aya dalil sa kaparatiyaya tano sii ko Allah na kamus, dictionary. Kna ba aya dalil na Qur'an ago hadith sii ko sabot on o manga as-salaf as-salih. Ba dn ko manga sahaba, nago so manga tabi'un, nago so manga tabi'ut tabi'in. Sa mimaana, sa aya maana o yad na quwwa. Ba dn ko manga sahaba, ipoon ka ko Abu Bakar, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, na so manga ashara mubashiruna bil jannah, na ini ba na pakadiyon tano kiran, nago so kalangolangowan o manga sahaba, na pokasanga ko manga sahaba, so manga tabi'un, na so manga tabi'ut tabi'in, aya pmbtowan sa sahaba, na so riyaot iyan so Nabi a piyaratiyaya niyan, miniplomamka iyan so Nabi, miyatay sangkoto a kababaloy niyan a kiplolomamka niyan ko Nabi a mapaparatiyaya on. Aya mambo, kna ba langon a taw sii ko masa o Nabi na pmbtowan sa sahaba. Ka adn a manga taw a pmbtowan sa manga munafik, na kna ba oto manga sahaba. Manga mushrik, na kna ba oto manga sahaba. So bo so piyaratiyaya niyan so Nabi, na miniplomamka iyan so Nabi, na go ron kiyapantagi a kapatay. Ka adn pn a ko manga sahaba, miyada so kababaloy niyan a sahaba. Ka sabap so sa di siran tngka sangkoto aya maana kariringasa kiran o manga Quraysh, miyawa siran ko agama. Na adn ko manga ulama a miyakayon a apiya pn mimbalingan ko agama na di on pn aya maana niyan, la yasduqu alayhi, di on pn khapatot a ba on pn pmbtowan so manga sahaba. Mano ni manga dapat na ron dn kiyapantagi a kapatay, ron kiyakayasisay. Kna ba miyakaliyo na go bo pman somold. Di. Na mambo manga tabi'un, na so mambo so manga miyakasalono ko manga sahaba, miniplomamka iran so manga sahaba, inonotan iran so manga sahaba, ron siran on kiyapantagi a kapatay. Ka ino so manga Jahmiyyah, ago so manga Mu'tazilah, a sii dn ko masa o manga imam. Sii dn ko aya maana niyan na manga ala ko manga imam. Na miplolomamka iran so aya maana niyan. Aya bo katawan tano imam na sopat. Ogaid na miyakadakdakl so manga imam. Na miplolomamka iran so aya maana niyan. Na Wasil bin Ata, miplolomamka o aya maana, murid pn o Hasanul Basri. So Hasanul Basri na miyakalala a imam. Na miplolomamka iran, na pd ko miyamakala a tabi'un. So aya maana niyan na Hasanul Basri. Ba khapd so Wasil bin Ata ko manga tabi'un. Di on pd, apiya pn miplolomamka iran. Ngaino, gomiyanat ko aya maana niyan na inonotan o manga sahaba ko manga, inonotan o manga tabi'un ko manga sahaba. Ginanatan iran, gomintas siran ko sabot ko agama, ko okit a kinindaon o manga sahaba. Aya pmbtowan sa manga tabi'un, na so inonotan iran so manga sahaba, piyaratiyaya iran so manga sahaba, miniplomamka iran so manga sahaba, piyaratiyaya iran, inonotan iran so manga ndaon o manga sahaba, ron siran kiyakayasisay, kna ba siran sominilay. Lagid i pmbtowan sa manga tabi'un, lagid mambo oto so manga tabi'ut tabi'in. Ba dn a mimaana kiran sa so lima o yad na aya maana niyan na quwwa. Da dn a khatoon ka a kitab sa doniya a ba dn ko manga salaf a salih sa aya inipmaana niyan, da ko manga sahaba, da ko manga tabi'un, da ko manga tabi'ut tabi'in. Salakaw so miyakadadadag a kna ba pd ko manga tabi'un, kna ba pd ko manga sahaba, kna ba pd ko aya maana niyan na manga tabi'ut tabi'in. Na da dn a khatoon ka kiran a ba aya inipmaana niyan ko yad, lima na bagr. Na giyoto i dalil sa di kapmaanaan sa bagr so aya maana niyan na lima. Kna ba aya dalil na so dictionary.